Kerana Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang dikurniakan bagi kita sehingga di kala ini, dan mudah-mudahan saki-baki kehidupan yang ada ini merupakan tempoh waktu yang terbaik bagi kita mencari bekalan dan sebaik-baik bekalan sebelum kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila kita tengok suasana yang ada sekarang ni, dalam keadaan yang ada orang keluh kesah, ada orang susah hati dan sebagainya, tetapi bagaimana sikap yang sepatutnya ada bagi kita di kalangan orang yang beriman? Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kekuatan. Di dalam ayat yang Allah nyatakan dalam surah At-Taubah ayat 51, "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun." Katakanlah wahai Muhammad, tidak sekali-kali akan menimpa kami sesuatu pun melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi kami. Dialah pelindung yang menyelamatkan kami, dan dengan kepercayaan itu maka kepada Allah jualah hendaknya orang-orang yang beriman itu bertawakal. Sahabat yang dikasihi sekalian, ayat ini jelas memberi jaminan kepada kita bahawa kita tidak akan ditimpa sesuatu musibah, sesuatu bencana melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi persoalannya, bilakah akan berakhirnya situasi ini? Masa saya merayau-rayau dalam kedai buku, saya jumpa satu buku yang kalau kita terjemah tajuknya lebih kurang, "Dan akhirnya aku temui kebahagiaan." Saya suka baca buku itu sebab banyak topik-topik ataupun catatan-catatan ringkas yang dimuatkan oleh penulis. Salah satu tajuk buku itu, yang dalam buku itu dia sebut likulli halin had. Bagi setiap sesuatu ada batasnya. Okey. Bila pegang buku tu, tengok pelik tajuk ni, "Dan akhirnya aku temui kebahagiaan." Dan bila habis baca buku tu, melihat kepada beberapa tajuk, barulah saya dapat jawapan kenapa akhirnya dia kata, "Dan akhirnya aku temui kebahagiaan." Rupanya salah satu tajuk itu likulli halin had. Bagi setiap sesuatu ada batasnya. Maka bencana yang berada pada hari ini, ianya berlaku dan pasti di sana ada batasnya. Mimpi-mimpi indah kita di malam tadi, ada batasnya bila kita bangun dah habis mimpi indah itu. Dan kehidupan kita di siang hari ini ada batasnya. Dia akan berakhir nanti bila tenggelamnya matahari. Begitu juga dalam kehidupan ini. Ada kalanya kita rasa bahagia, tetapi bahagia itu tidak selamanya. Ada kalanya kita dirundung dengan kesusahan, kesedihan, keperitan, dan pasti perkara-perkara itu tidak ada selamanya. Ada batasnya. Nabi SAW membawa risalah Islam ini ditomah, dicaci, dihina dan sebagainya. Begitu juga dengan para sahabat. Segala siksaan dikenakan ke atas mereka. Tetapi ada batasnya. Dan akhirnya Allah kurniakan kesabaran mereka itu dengan satu ayat yang tidak pernah diberikan kepada orang lain. Radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah nyatakan bahawa Allah redha ke atas mereka. Jadi sahabat, kalau dilihatkan kepada ujian hari ini, bencana ini atau ujian ini merupakan satu perkara yang nak membawa kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam surah As-Sajdah ayat 21 Allah sebutkan, "Walanuziqannahum minal azabil adna dunal azabil akbari la'allahum yarji'un." Dan demi sesungguhnya kami akan rasakan kepada mereka itu sedikit azab dunia sebelum azab yang besar di akhirat kelak. Tujuannya apa? La'allahum yarji'un, supaya mereka rujuk kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ujian yang Allah Subhanahu wa taala datangkan kepada kita ini
supaya kita tunduk merendah diri kepada Allah. Ada kalanya kita terlupa. Kita melata di atas muka bumi ini dengan penuh kesombongan. Ada kalanya kita melata di atas muka bumi ini seolah-olahnya orang lain semua salah. Kita je yang betul. Apa orang buat semua tak betul. Kitalah yang terbaik. Tetapi Allah datangkan ujian ini supaya kita tunduk dan merendah diri kepada Allah. Bila mana Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan di dalam surah Al-An'am ayat 42 hingga 43. Walaqad arsalna ila umamin min qablika fa'akhadnahum bil ba'sa'i wad-dharra la'allahum yatadarra'un. Dan demi sesungguhnya kami telah utuskan rasul-rasul kepada umat yang terdahulu daripada kamu, akan tetapi mereka mendustakannya. Maka kami seksa mereka dengan kebuluran dan penyakit, supaya mereka berdoa, merendah diri, insaf dan bertaubat. Kemudian Allah sambung lagi. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum asy-syaitanu ma kanu ya'malun. Maka alangkah eloknya kalau mereka berdoa kepada kami dengan merendah diri serta insaf dan bertaubat ketika mana mereka ditimpa dengan azab kami. Tetapi yang sebenarnya qasat qulubuhum, hati mereka keras, tidak mahu menerima kebenaran, dan syaitan pula memperelokkan pada pandangan mereka apa yang telah mereka lakukan. Ini tujuan bencana didatangkan kepada kita, supaya kita kembali kepada Allah dalam keadaan ketundukan. Sebab itu, bila kita mengharungi bencana-bencana situasi yang sebegini rupa, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ingatkan kepada kita dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, hadis yang ke-3548. Man futiha lahu minkum babud du'a, futihat lahu abwabur rahmah. Sesiapa di antara kamu yang dibuka baginya pintu, yakni perasaan untuk berdoa, nescaya dibukakan baginya beberapa pintu rahmah. Su'ilallahu syai'a, yakni ahabba ilaihi min an yus'ala afiyah. Dan tidak ada sesuatu yang diminta daripada Allah yang lebih disukai, yang lebih dikasihi kepadanya daripada meminta kesejahteraan dan juga kesihatan. Maka Nabi kita perbanyakkanlah doa, mengadu kepada Allah. Dan kita lemah. Dan dalam kelemahan ini kita mengadu kepada Allah. Sebagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam mengadu kepada Allah ketika berada di bumi Taif. Allahumma inni ashku ilaik. Ya Allah, aku mengadu kepadamu ya Allah. Ala qillati quwwati. Di atas kelemahan, tidak ada kekuatan yang ada pada dirinya. Dan Nabi sebut kepada Allah, ila man takiluni. Kepada siapa lagi ya Allah untuk aku nak mengadu ini. Maka kalau Rasul sendiri mengadu dan meminta kepada Allah, sayugilah kita memohon dengan sebanyak-banyak permohonan. Begitu juga Nabi Ayyub AS, ketika mana dia ditimpa musibah, Allah rakamkan ungkapan-ungkapan Nabi Ayyub AS di dalam surah Al-Anbiya. Wa Ayyub idh nada rabbahu anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin. Dan Nabi Ayyub ketika mana berdoa kepada Tuhannya, wahai Tuhanku, anni massani dhurr, sesungguhnya telah ditimpa ke atasku suatu penyakit yang mudarat, sedangkan engkau adalah yang paling mengasihani dari para yang mengasihani. Allah lah Tuhan yang maha pengasih. Maka Nabi Ayyub mengadu kepada Allah. Lalu dalam ayatnya seterusnya, dalam ayat yang ke-84, Allah Subhanahu wa taala menyahut seruan permintaan Nabi Ayyub alaihissalam. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Maka kami perkenankan baginya, lalu kami sembuhkan penyakit yang menjadi mudarat padanya itu. Maka ini yang dilakukan oleh para anbiya, kekasih Allah Subhanahu wa taala, kembali dan mengadu kepada Allah. Walau bagaimanapun dalam masa kita mengadu, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala ingatkan kepada kita di dalam hadis qudsi, di dalam satu hadis qudsi, firman Allah Subhanahu wa taala, ana 'inda dhanni 'abdi,
wa ana ma'ahu idza da'a. Maksudnya aku berada bersama seangkatan dengan hamba-Ku terhadap aku dan aku bersamanya apabila dia berdoa meminta diriku. Maknanya Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita supaya kita bersangka baik dengan Allah Subhanahu. Sentiasa berada dalam keadaan sangka baik. Bahawa kalau kita minta dengan Allah, Allah akan perkenankan permintaan kita. Kalau kita perlukan sesuatu, maka Allah akan kurniakan bagi kita. Akan tetapi dalam masa yang sama, Nabi SAW ingatkan kepada kita supaya kita tidak terjadi sebagaimana golongan-golongan yang terlalu tergesa-gesa. Terlalu tergesa-gesa. Sebagaimana yang Rasulullah SAW sebutkan dalam satu hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Khabar Al-Arad, bila mana para sahabat minta dengan Nabi, "Ya Rasulullah, ala tastansiru lana, ala tad'allahu lana." Ketika mana mereka disiksa oleh golongan musyrikin Quraisy, ketika mana mereka dihadapi dengan berbagai-bagai cubaan, maka mereka sebut kepada Nabi, "Wahai Rasulullah, kenapa engkau tak mohon pertolongan untuk kami? Dan kenapa engkau tak doa kepada Allah untuk kami?" Maka Nabi SAW, bila mana sahabat mengajukan persoalan-persoalan ini, dah tak tahan dengan cubaan, minta dengan Nabi, kenapa tak doa kepada Allah? Maka Nabi pun sebut, sesungguhnya innaman kana qablakum, sesungguhnya orang yang sebelum daripada kamu, ada di kalangan mereka yang digergajikan tengah-tengah kepalanya sehingga terbelah dua kakinya. Namun perkara ini la yasrifuhu dzalika an dinih, tidak menyebabkan mereka berpaling daripada agama mereka. Begitu juga ada di kalangan mereka yang terdahulu daripada kamu, yang diletakkan sikat-sikat besi yang mencarikan tubuh badan mereka, mengasingkan daging daripada tulang-tulangnya dengan menggunakan sikat-sikat besi tersebut. Tetapi perkara tersebut tidak memalingkan mereka daripada agama mereka. Sebab itu akhirnya Nabi katakan kepada para sahabat dalam keadaan meminta begini, Nabi sebut, walakinnakum qaumun tasta'jilun, akan tetapi kamu merupakan kaum yang tergesa-gesa. Sebab itu ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, dalam kita berhadapan dengan ujian ini, janganlah sampai kita keluh kesah, janganlah sampai kita gopoh gapah bila lagi Allah nak bagi bantuan, bila lagi Allah nak bagi pertolongan, sedangkan kita masih jauh dari Allah Subhanahu wa taala sejauh-jauhnya. Saya rasa setakat itu dulu. Mudah-mudahan kita dapatlah sedikit sebanyak pengajaran daripada tazkirah ini. Wallahu a'lam.